ninki keragera otosirie bosa abana bago nigo tukwerera tukweumia twebo irie chiguni Yesu tororere amabera amamochaito hatuatananire naye amasabaito abeire lyugibosibwao omwana Daudi tororera amabera Yesu twabere wakora tenda mwamuyago igoro yaito inyora maya tata twakorire gokoreta ndamwamuyago igoro yaito inyora maya tata twakorire tate kanisa yao yabeire litombe kanisa yao yabeire litombe inyora tata maya twakorire abarandi bao nigo bakorera abateri bao nigo tukorera abateri bao nigo tukorera omwana Daudi turuserie gakombeke iganekiruru hintwe natwesibyane sabuni erende chinguru chokorusi ariko onsimbosa ebimo abyeito byokomo chawaito nigo bigendererete koba sobosibwa tatu twabiri twarerire twabere twakurire kurire tata twabere toroyera mabera toruseria gakombeke iganekeroro Samaria tani ngoro kwa denompole nyagoteta materane nabokwenda se YouTube channel yane indo saji denompole amaterane narororo nyasawe meganda tigago seseni mono asante sana radio yeto ya grupo radio asega sengia mawokora nyasawe meganda baseseni nandaba ababeke mobe aroro asengi nchoyo go promote abateli nyasawe meganda ba monaino amen shalom shalom